Frères et sœurs bien-aimés, aujourd'hui nous nous réunissons en prière, élevant nos cœurs vers le Seigneur pour consacrer ce nouveau jour avec le puissant psaume 62, un psaume de confiance totale et de repos en Dieu, notre refuge et notre salut. La parole dit: « Oui, c'est vers Dieu que mon âme se tourne en silence, de lui vient mon salut. » Le psaume 62 est un puissant cri de foi en Dieu comme notre forteresse dans les temps d'épreuve. Au milieu des défis de la vie, des angoisses et des incertitudes, notre confiance doit reposer uniquement sur Dieu. Peu importe ce que nous affrontons, il est notre espérance vivante. Notre force ne vient pas de nous-mêmes, mais de la fidélité du Seigneur qui ne nous abandonne jamais. Si tu traverses une période d'incertitude, confie tout au Seigneur. Écris ton prénom ou celui de la personne que tu aimes dans les commentaires et prions ensemble. Maintenant, ouvre ton cœur et laisse le Seigneur inonder ta vie de sa paix et de sa protection. Seigneur, en ce jour, devant ta grandeur et ta bonté, je fais taire les tempêtes en moi et je tourne mes yeux seulement vers toi. C'est en toi seul, mon Dieu, que mon âme trouve un véritable repos. C'est en toi seul, Seigneur, que je trouve le sens pour continuer et la force pour ne pas abandonner. Je ne me confierai ni en ma propre force, ni en des alliances humaines, ni dans les richesses éphémères, ni dans les promesses du monde. Je me confie uniquement en toi, mon rocher inébranlable et mon refuge sûr. Que je ne craigne pas le jour mauvais, ni les mauvaises nouvelles, car tu es celui qui gouverne le temps et l'éternité. Même si les montagnes chancellent, même si les mers se déchaînent, tu es mon Dieu, et en toi je me reposerai. Dans le silence, tu me parles. Dans le repos de l'âme, ta voix me guide, me guérit, me fortifie. Aujourd'hui, Seigneur, je répands mon cœur devant toi, chaque angoisse, chaque souci, chaque rêve, chaque douleur cachée. Je te remets tout. Je ne veux plus porter seul les fardeaux qui m'écrasent. Tu m'appelles à déposer sur toi toutes mes peurs, car tu prends soin de moi. Apprends-moi à attendre avec espoir. Apprends-moi à attendre avec gratitude, même sans voir encore la réponse. Apprends-moi à attendre, le cœur ancré dans la certitude que tu es un Dieu fidèle, qui ne faillit jamais, qui n'arrive jamais en retard, qui n'abandonne jamais. Toi seul peux changer mon histoire, restaurer mon âme, ouvrir des portes impossibles. Que ton Saint-Esprit m'aide à persévérer dans l'espérance. Que chaque matin soit renouvelée la certitude que tu agis, même si je ne le vois pas. Que chaque nuit apporte le repos à ceux qui se confient dans le Dieu vivant. Aujourd'hui, je fais de mon âme un autel de confiance et d'abandon. Il suffit de te faire confiance. Il suffit de se reposer sous tes soins. Il suffit d'attendre en silence, sachant qu'au moment parfait, tu feras tout fleurir. Très haut, écoute mon cri et mon esprit en quête de ta protection. Ceux qui t'aiment se cachent en toi. Ceux qui se confient en ton nom trouvent leur refuge. Je reconnais, Seigneur, ma faiblesse face aux forces invisibles qui agissent dans ce monde. Mais je proclame aussi qu'aucun mal n'est plus grand que ta puissance. C'est pourquoi je me réfugie sous l'ombre de tes ailes. Je te remets mon chemin, ma vie, mes pas, car je sais qu'à l'endroit où ma force ne suffit pas, ton bras puissant me soutient, me protège et me délivre. Ô Dieu, tu es la muraille invincible qui m'entoure. Tu es le feu dévorant qui consume les flèches de l'ennemi avant qu'elles ne m'atteignent. Tu es le bouclier qui arrête toute parole méchante, tout piège tendu dans l'ombre, toute embuscade cachée sur mon chemin. Nombreuses sont les intentions du malin, Seigneur. Nombreux sont ceux qui souhaitent le mal, qui conspirent en silence, qui se réjouissent de la souffrance des justes. Mais plus grand est le Seigneur, qui se rit des projets des méchants et détruit d'un souffle toute œuvre du mal. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera, car ma vie est scellée sous le sang de l'agneau. Aucune langue qui s'élèvera contre moi ne tiendra, car tu es mon avocat, mon défenseur, mon juge fidèle. Garde-moi, Seigneur, quand je suis éveillé et quand je dors. Protège mon esprit contre les pensées sombres qui veulent me paralyser. Protège mon cœur contre la graine d'amertume que l'ennemi tente de planter. Préserve mes pas pour que je n'emprunte pas des chemins de pièges cachés.
Conduis-moi sur des sentiers sûrs, même si je ne comprends pas toutes les détours de la vie. Bien souvent, Seigneur, ma compréhension est limitée, je ne vois que l'instant présent. Mais toi, Dieu éternel, tu connais déjà la fin depuis le commencement. C'est pourquoi tu me guides sur la voie qui me délivre du mal, même si, à mes yeux, elle paraît plus longue ou plus difficile. Que les regards malveillants ne m'atteignent pas, que les paroles perfides n'entrent pas dans mon cœur, que les vents de la méchanceté n'ébranlent pas la structure de foi que tu as plantée en moi. Seigneur, envoie tes anges à mon secours. Dresse autour de ma maison, de ma famille et de tout ce que tu m'as donné un cercle de feu qu'aucun adversaire ne pourra franchir. Lis, Seigneur, toute œuvre de sorcellerie, d'envie, de calomnie, de haine gratuite. Détruis maintenant, par la puissance du nom de Jésus, tout esprit de confusion, toute chaîne d'oppression, toute flèche enflammée lancée contre moi et contre ceux que j'aime. Je crie vers toi pour le salut, Seigneur, non parce que je me fie à ma propre justice, mais parce que je m'appuie sur ta miséricorde. Je crie non parce que je suis digne, mais parce que ton amour m'a racheté et m'appelle ton enfant. Et, en tant qu'enfant, j'ai le droit d'habiter en sécurité sous tes promesses. Seigneur, bouche les oreilles du malin pour qu'il n'entende pas mes pas. Aveugle les yeux de ceux qui me veulent du mal afin qu'ils ne me trouvent pas. Confonds les pensées de ceux qui complotent contre ma vie, qu'ils se perdent dans leurs propres conseils et renoncent. Revêt-moi, Seigneur, du casque du salut, du bouclier de la foi, de l'épée de l'esprit, pour que je puisse résister aux jours mauvais et, après avoir tout surmonté, rester ferme. Déverse sur moi ton esprit de sagesse et de discernement, pour que je reconnaisse les pièges avant qu'ils ne se referment. Donne-moi la prudence des simples et la ruse des sages, pour marcher avec vigilance, sans perdre la douceur. Que je triomphe toujours par la force de la justice, de la vérité et de l'amour. Que mon témoignage soit celui d'un cœur protégé, mais aussi façonné par ta présence. Que je ne craigne jamais les hommes, mais seulement de perdre la communion avec toi, car toi, Seigneur, tu es mon plus grand trésor. En toi, Seigneur, je me réfugie, je me cache dans ton nom, je me confie à ton bras étendu, je te remets chaque bataille cachée, chaque lutte invisible, chaque affront silencieux. Et je sais que même si je ne vois pas maintenant, la victoire a déjà été proclamée dans les cieux. Aucun plan de l'ennemi ne pourra triompher de celui qui marche sous l'étendard de ton amour. Aucune condamnation n'existe pour ceux qui sont en Christ Jésus. Et si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? C'est pourquoi aujourd'hui je déclare: le Seigneur est ma forteresse, mon abri dans le jour de la détresse, mon général dans les guerres que je mène. En lui je me confie, certain que la bataille n'est pas la mienne, mais celle du Seigneur. Protège aussi, ô Dieu, ma famille, mes amis, tous ceux qui sont liés à moi par l'amour et la foi. Couvre-les de ton manteau de protection. Entoure-les de ton faveur comme d'un bouclier. Délivre-les des pièges du diable, des flèches enflammées, des jours mauvais. Seigneur, Dieu fidèle, je t'élève mon cœur, car je sais que je ne lance pas ces paroles dans le vent. En toi, je place toute ma confiance, car je sais que je ne suis pas ignoré dans mes souffrances, ni laissé de côté dans mes heures de douleur. Ta parole est claire, invoque-moi dans le jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Quand ma voix se perd dans le silence de la nuit, tu m'écoutes et ton cœur d'amour se tourne vers moi. Tu n'es pas un Dieu lointain et indifférent, mais un Père qui incline son oreille pour entendre les supplications de ses enfants. Même quand ma foi semble faible, même quand mes paroles sont imparfaites, toi, Seigneur, tu accueilles ma prière avec grâce et miséricorde, répondant selon ta volonté parfaite. Tu n'ignores pas les cris de tes enfants et ton silence n'est jamais un signe de rejet, mais une confiance dans le temps parfait où tout s'accomplira. Je me confie en toi, même quand l'attente semble longue, car je sais que ta promesse est infaillible. Tu m'écouteras en temps voulu. Je sais que je n'ai pas besoin de crier plus fort pour être entendu, ni d'insister avec mes paroles. Tu connais mon cri avant qu'il ne se forme sur mes lèvres. Enseigne-moi à avoir encore plus confiance, à me reposer dans le fait que tu écoutes les prières de ceux qui te cherchent sincèrement. Je sais que ma foi n'est pas un fardeau pour toi, mais la clé du miracle.
Quand je me confie, c'est que je suis pleinement sûr qu'en toi j'ai tout ce dont j'ai besoin. Le Seigneur ne tarde jamais et rien n'arrive en dehors de ta volonté parfaite. Je me remets à ton temps, je me confie à ta façon d'agir. Seigneur mon Dieu, je viens à toi avec un cœur qui reconnaît l'invisible. Je viens reconnaître que tu es le Dieu qui me soutient dans les détails, dans ce que mes yeux ne peuvent pas voir, dans ce que mon entendement ne peut comprendre. Tu es le Dieu qui, pendant que je dors, agit. Le Dieu qui, quand je suis distrait, me protège. Le Dieu qui, quand je t'oublie, reste fidèle. Combien de fois ai-je été préservé du mal sans m'en apercevoir? Combien de fois ton amour m'a délivré de chemins de mort alors que je suivais distraitement la route de la vie? Combien de fois ta main a retenu mon pied pour que je ne glisse pas, même quand ma foi était petite et mon cœur loin de toi? Aujourd'hui, Seigneur, je m'incline devant ce mystère. Tu es celui qui ne m'oublie jamais. Dans le silence de l'aube, quand la ville dort encore, tu veilles sur moi. Dans le bruit de mes routines, quand je ne pense même pas à prier, tu m'entoures de tes soins. Dans la solitude qui frappe parfois à la porte de mon âme, tu es présent, même si mon cœur abattu a du mal à te ressentir. Tu es le soutien invisible qui maintient mon esprit lucide et mon corps fort pour une nouvelle journée de voyage. Combien de fois ai-je cru que j'étais seul, abandonné dans le désert? Combien de fois ai-je mis en question tes plans, sans comprendre que chaque retard était une protection, que chaque porte fermée était une délivrance, que chaque larme était une semence d'espoir que tu arrosais pour fleurir au moment voulu. Aujourd'hui, je comprends. Ma vie n'est pas entre les mains du hasard. Ma vie est entre tes mains puissantes qui agissent en silence, construisant pour moi une œuvre d'amour qui dépasse ce que je pourrais rêver. Je te loue, mon Dieu, parce que tu es un Dieu qui se soucie des détails. Le Dieu qui se soucie de la couleur de la fleur des champs, de la danse du vent, du vol des moineaux. Si tu prends ainsi soin de toute la création, comment ne prendrais-tu pas encore plus soin de moi qui ai été créé à ton image et à ta ressemblance? Comment ne m'entendrais-tu pas murmurer mes prières, même celles qui n'ont jamais été dites, mais qui résident au fond de mon âme, là où toi seul peux atteindre? Tu es le Dieu qui entend même ce qui n'est pas prononcé, qui voit ce que nous cachons à nous-mêmes, qui comprend le langage du cœur fatigué, du regard perdu, de l'âme qui ne fait que soupirer. Pour tout ce que j'ai vu, et surtout, pour tout ce que je n'ai pas vu, je te remercie, Seigneur, pour les nuits blanches où ton réconfort m'a trouvé, pour les jours difficiles où, d'une manière inexplicable, j'ai trouvé la force de continuer, pour les noms qui aujourd'hui je vois m'ont sauvé, pour les rencontres qui semblaient accidentelles, mais qui ont été des fenêtres ouvertes par ta main pour de nouveaux commencements, pour les adieux qui ont fait mal, mais ont fait place à ta volonté plus haute, pour les chemins tortueux qui m'ont appris à te faire plus confiance qu'à moi-même. Et, avant tout, pour ta présence continue, fidèle et silencieuse, comme une brise douce qui ne m'a jamais abandonné. Seigneur, fortifie en moi la foi pour croire en ce que je ne vois pas. Enseigne-moi à marcher par la foi et non par la vue. Enseigne-moi à me rappeler, même les jours gris, que ta main reste ferme, tenant la mienne. Quand je ne sentirai pas ta présence, que je me souvienne de ta promesse. Voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Quand les circonstances crieront pour que j'abandonne, que ta voix, même douce, résonne plus fort dans mon cœur. N'aie pas peur, car je suis avec toi. Ne sois pas abattu, car je suis ton Dieu. Quand les vents de la vie soufflent fort, quand les tempêtes émotionnelles et spirituelles menacent de me renverser, je crie vers toi, ô Dieu, car je sais que tu es ma forteresse. Quand mes forces s'épuisent, quand je sens que je ne peux plus avancer, tu es celui qui me relève. Je sais qu'en ma faiblesse, ta force se révèle de manière claire et magnifique. Le Seigneur est ma force, ma sécurité, et même dans mes faiblesses, tu es exalté. Tu es celui qui vient au secours de ceux qui sont abattus, qui restaure les cœurs brisés. Dans ma faiblesse, tu es mon espoir, et dans ma fragilité, tu es ma force. Je te rends grâce, Seigneur, car tu ne m'abandonnes pas lorsque je suis faible. Je ne suis pas laissé seul face à mes propres limites.
Lorsque la fatigue physique et émotionnelle me consume, lorsque l'épuisement me fait douter de mes forces, c'est là que ta puissance se manifeste. Comme il est écrit, « Quand je suis faible, alors je suis fort ». Je sais que ta force se perfectionne dans ma faiblesse, et cela me réconforte, car je n'ai pas besoin d'être parfait pour être utilisé par toi. Je n'ai pas besoin d'avoir toutes les réponses, ni d'être autosuffisant. Seigneur, tu es ma suffisance. Tu es mon soutien, et même lorsque je faiblis, tu restes fidèle. Dans les moments de lutte, Seigneur, enseigne-moi à me reposer en toi. Apprends-moi à croire que, même lorsque je ne peux plus, tu peux tout. Lorsque mon esprit est fatigué, lorsque mes émotions sont à bout, lorsque mon corps ne répond plus, c'est toi qui me fortifie. Je crie vers toi, car je sais que tu ne laisses jamais tes enfants dériver. Tu me relèves lorsque je tombe, tu me protèges quand je suis faible. Tu es ma force en temps de faiblesse. Je te remets mes faiblesses, Seigneur, et je te demande, dans ta miséricorde, de me donner la force que je n'ai pas. Tu connais chaque bataille que je mène en silence, tu sais mes peurs, mes angoisses, ces moments où je pense ne pas pouvoir continuer. Mais toi, Seigneur, tu es plus grand que toutes mes peurs, ta force dépasse toutes mes limites. Je me remets à toi, sachant qu'il n'y a aucune faiblesse que tu ne puisses transformer en victoire. Il n'y a aucune douleur que tu ne puisses guérir, aucune souffrance que tu ne puisses apaiser, que je ne l'oublie jamais. Que je me souvienne toujours qu'en toi, Seigneur, je trouve la véritable force. Je sais qu'en ma faiblesse, tu peux m'utiliser de manière que je n'aurais jamais imaginée. Tu ne cherches pas la perfection ou la force humaine, mais un cœur disposé, une vie prête à être modelée par toi. Quand je me remets à toi et que je reconnais mes limites, tu me remplis de ta force et tu m'utilises pour ta gloire. Seigneur, que ma faiblesse soit une plateforme pour ta puissance, que ma dépendance de toi soit un témoignage de la manière dont tu peux utiliser même les plus faibles pour accomplir ta volonté. Je n'ai pas besoin d'être fort pour que tu te manifestes fort dans ma vie. Il me suffit de te faire confiance, de me reposer en toi et de laisser ta force se manifester. En toi, je trouve le repos, car je sais que, même quand je n'ai plus de force, tu me soutiens. Tu es le Dieu qui ne laisse pas ses enfants succomber à leur propre faiblesse. Quand je suis faible, tu m'enveloppes de ta puissance, tu me relèves et tu me rends fort. Ton esprit devient ma force, ta grâce ma suffisance. Lorsque mes propres ressources sont épuisées, c'est toi qui me donnes la victoire. Dans chaque faiblesse, il y a une opportunité pour que ta gloire se manifeste. Dans chaque limite que je rencontre, il y a une chance pour que ta grandeur se révèle de manière plus éclatante. Seigneur, je te loue pour ta puissance parfaite qui se manifeste dans nos faiblesses. Je te remercie pour ta force qui ne faillit jamais, pour ta grâce qui ne s'épuise jamais. Et même dans mes moments les plus bas, je sais que tu me relèves et que tu me rends plus fort. Je te fais confiance, Seigneur. Et je sais que tant que je resterai en toi, ma faiblesse ne sera jamais un obstacle à ta gloire. Le Seigneur est celui qui ouvre les cieux sur nous, qui ordonne sa bénédiction, là où il y avait autrefois la pénurie, qui transforme le désert en oasis et la terre sèche en source d'eau vive. C'est lui qui enlève l'impossible de notre chemin, qui déverse sa grâce sans mesure sur ceux qui croient et qui espèrent en son nom. Aujourd'hui, par la foi, nous nous levons pour déclarer que le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob est le même Dieu qui opère des miracles aujourd'hui, qui fait prospérer ceux qui lui font confiance, qui bénit les fidèles avec toutes sortes de bénédictions spirituelles et matérielles, qui multiplie là où le monde ne voit que des limites, qui ouvre des portes là où il n'y avait que des murs et qui fait fleurir là où tout semblait mort. Le Seigneur est puissant pour changer les situations, réécrire les histoires, restaurer les rêves et faire venir à l'existence ce qui ne se voit pas encore. Rien n'est trop petit pour échapper à son soin, ni trop grand pour échapper à son pouvoir. Le Dieu qui nourrissait Élie avec du pain apporté par des corbeaux, le Dieu qui soutenait Israël avec de la manne dans le désert, est le même qui prend soin de chaque détail de ta vie aujourd'hui. Si tu as crié pour une provision, sache
Que l'abondance du ciel est déversée sur ceux qui cherchent d'abord le royaume et sa justice. Les ressources dont tu as besoin, la réponse que ton cœur désire tant, l'aide que tes yeux cherchent, tout cela est déjà préparé par le Seigneur, au temps parfait. Dieu ne faillit pas. Dieu n'est jamais en retard. Dieu n'oublie pas ceux qui lui font confiance. Si aujourd'hui ton cœur est fatigué, si ton espoir semble petit, sache, la main du Seigneur n'est pas raccourcie pour qu'il ne puisse sauver, ni son oreille fermée pour qu'il ne puisse entendre ton cri. En ce jour, par l'autorité de la parole et par la puissance du nom qui est au-dessus de tout nom, Jésus-Christ, nous déclarons bénédiction sur ta maison, ta famille, tes affaires, l'œuvre de tes mains. Nous déclarons des portes ouvertes là où il y avait des portes fermées, des chemins nivelés, là où il y avait des montagnes, des rivières dans le désert de ton âme. Que l'abondance de Dieu vienne sur ta vie dans toutes les sphères, spirituelles, émotionnelles, familiale, financière et ministérielle, que tu vois de tes propres yeux le miracle que tu as tant prié, que ce qui semblait impossible, inatteignable ou perdu soit restauré 7 fois plus selon la promesse du Seigneur. Notre Dieu est un Dieu de restitution. Il ne se contente pas de rendre ce qui a été volé, il multiplie. Il honore la foi de ceux qui ne renoncent pas en plein combat. Il récompense ceux qui le cherchent en esprit et en vérité. Il n'y a aucune situation trop brisée qu'il ne puisse reconstruire. Il n'y a aucune histoire trop marquée par la douleur qu'il ne puisse racheter et transformer en témoignage de gloire. Psaume 62 est une forteresse pour l'âme fatiguée, un abri silencieux pour le cœur troublé. Il nous enseigne qu'il existe un lieu de repos qui ne peut être ébranlé par les tempêtes de la vie. Ce lieu est Dieu lui-même. David, inspiré par l'Esprit, nous révèle qu'au milieu des guerres, des persécutions et des trahisons qu'il affrontait, son âme apprenait à attendre Dieu. Non pas avec désespoir, mais avec une attente silencieuse, pleine de foi. Seulement, en Dieu mon âme attend silencieusement, de lui vient mon salut. Ce n'est pas dans les hommes, ni dans les circonstances, ni dans la force de notre propre bras. C'est seulement en Dieu que nous trouvons un salut véritable, un secours infaillible et une sécurité éternelle. Psaume 62 est le cri de celui qui a appris que, tandis que le monde tourne autour de la peur et de l'instabilité, le cœur qui repose en Dieu demeure ferme, inébranlable comme un rocher qui résiste aux vagues violentes. Chaque mot de ce psaume résonne avec la confiance mûre de celui qui sait que Dieu est plus qu'un simple aide. Il est le rocher, le haut refuge, le bouclier invincible. David déclare que bien que beaucoup aient confiance dans la richesse, le pouvoir humain ou les alliances éphémères, celui qui place sa confiance uniquement en Dieu ne sera jamais ébranlé. Psaume 62 nous appelle à abandonner toutes les fausses sécurités que nous avons construites, que ce soit l'argent, la force physique, les titres ou les promesses humaines, et à déposer tout notre poids sur le seul fondement qui ne « Oh, tremble pas, Dieu !» Ce psaume nous enseigne que l'âme qui attend Dieu n'a pas besoin de lutter frénétiquement pour se défendre, n'a pas besoin de se justifier devant les hommes, n'a pas besoin de craindre le jour de demain. L'âme qui attend Dieu apprend à se reposer, parce qu'elle sait que le contrôle est entre les mains du Très-Haut. Ce psaume nous met aussi en garde contre la tentation de se fier à la force humaine ou à la manipulation des circonstances. Combien de fois nous voyons-nous tenter de chercher des raccourcis, d'utiliser notre propre force pour essayer de résoudre ce que seul Dieu peut accomplir? Combien de fois mettons-nous notre espoir dans les personnes, les contrats, les opportunités terrestres, oubliant que notre vraie sécurité vient du Seigneur? David nous avertit, « Ne vous confiez pas dans l'oppression, ne vous vantez pas de ce que vous avez pris par la violence. Si les richesses augmentent, ne placez pas votre cœur en elles. » Il savait que la vraie abondance et la sécurité viennent uniquement de Dieu et que toute autre source est illusoire et passagère. Psaume 62 est un appel à recalibrer notre cœur pour que notre focus soit sur le ciel et non sur la terre,
pour que notre confiance soit fondée sur l'Éternel et non sur le transitoire. Quand nous prions avec le psaume 62, nous faisons bien plus que réciter des mots anciens. Nous déclarons la guerre contre le désespoir, la peur, l'anxiété. Nous affirmons devant le monde visible et invisible que notre âme appartient à Dieu et que notre salut ne dépend pas des hommes, des circonstances ou de la chance, mais exclusivement de la grâce et de la puissance du Seigneur. Prier ce psaume est un acte de foi profonde, un choix conscient de faire taire le bruit des préoccupations et d'écouter seulement la voix de notre Sauveur. C'est abandonner le contrôle que nous n'avons jamais véritablement eu et faire confiance aux mains de celui qui gouverne l'univers avec sagesse et amour parfait. Aujourd'hui, nous nous unissons en esprit pour déclarer que notre âme attend silencieusement le Seigneur. Il est notre rocher, il est notre salut, il est notre haut refuge. Nous ne serons pas ébranlés, nous ne céderons pas. Nous ne nous soumettrons pas à la peur. Au contraire, nous nous reposerons dans la fidélité de celui qui est digne de toute confiance. Le psaume 62 n'est pas seulement une prière, c'est un choix de vie, une posture de foi, une déclaration éternelle que Dieu est suffisant pour nous, que cette parole ne reste pas seulement dans votre cœur. Si le psaume 62 vous a parlé aujourd'hui, partagez ce message avec ceux qui ont aussi besoin de trouver repos, force et sécurité en Dieu. Il y a beaucoup d'âmes assoiffées d'espoir, de cœurs affligés, qui ont besoin de savoir qu'il existe un refuge sûr et un salut fidèle en Christ. Soyez un instrument de Dieu pour apporter cette lumière à d'autres vies. Partagez, répandez cette graine de foi et de confiance et permettez à d'autres personnes de se voir fortifiées et renouvelées par la puissance du Seigneur.